Ullumi ullukinneq tassalu decembarip ulluisa 21. Suliffeqarfinni juullimi pulaagassarput suliffeqarfiuvoq aamma tassaasorlu isersimaffiuarput Katuaq. Suliffeqarfipput Katuaq tassa Kalaallit Nunatsinni kulturip illorsuat, 97-imi februar 15-ianni atoqqaarfissiorneqarpoq. Taamaammat ukiup aappaagu uagut 30-liissussaassooq. Sulisut qassiivisi? Sulisut tamakkiulluta 65 paajusarpugut. Katuamik susoqartarpa? Katuaq pisoqarfiusaqaaq, assigiinngitsunik pisoqartaqaaq, eqqumiitsuliornerup kulturilerup silarsuaani pikialaartitsineq, malunnartitsineq, tamaani pisarpoq, tusarnaartitsinerit assigiinngitsut, eqqumiitsuliornermi saqqummersitsinerit, tassa tamakkua tamaani malunnartinniartarpagut. Meeqqanummi? Meeqqanut aamma assigiinngitsunik sammisaqartarpugut, ila soorlu ukioq manna aamma ukiut kingulliit qanimut meeqqat atuarfia suleqatigalugu isiginnaartitsissusiat meeqqanit qaaqqusilluta takutillugu assigiinngitsunik taavalu inerisagassat siulliit ilaat aamma soorlu atuartitsissuteeqqat, taakkua siunissami takorluukkanut aamma ilaapput. Juulilernera ilissi qanoq malugisarpisi? Tamaani Katuami malunnartitsinngaatsiartarpugut. Soorlu sapaassuarmi tusarnaartitsinerit tassani meeqqat aamma tussiarlutillu erinarsorlutillu pisarput. Taanna ukiuni kingullerparujunni Hans Lynge inersua ulikkaartuaannarpoq. Ullumikkut decembarip ulluisa 21-at ullukinneq. Qanoq malunnartissavisiuk? Ullumikkut tassa kulturip illorsuattut kulturitsinni aamma pingaarutillit ilagigammassuk ullukinneq. Ila siulitta seqineq qaammariartornermut saannitta pingaartittagaat taavalu immaqa pisaminnik sassaalliuserlutik assigiinngitsut taakkua kulturitsinnut akuulluartut tamaani aamma illorsuarmik malunnartinniartarpagut. Ullukinnermi assigiinngitsut inersuaqqami sammisaqartitsisarpugut, taakkua tusarnaartitsinerit, oqaluttuarnerit, oqalugiarnerit, minnerunngitsumillu uku kalaallit nerisassaataannik sassaalliineq ingerlatissuarput. Katuami sulisuullusimi ilissi juullilernerani qanoq misigisarpisigit, imminnut kaammattoqatigiittarpisi, immiussassarpisi? Ja, suliffeqarfittut decembarimi ullumi aalajangiisarpugut malunnartitsineq, juullisioqatigiinneq, erinarsorlutik, qiortaasut immaqalu mamartutortitsilaarneq. Decembari qaammatinit allanit qanoq allaanerutiginera malugisarpit? Soorunalimi juulleriartornera taanna. Una immaqa nunatsinni maluginiartakkamma ilagivaat, soorlu sapaassuaq aallartinneranni igalaatsinni ulloriarput ikinnera. Taanna nuannarisarpara nunatsinnullu tulluartitutut misigisarlugu, taamatut taartalernerani qaammarsaassutullu sooq taanna misigititsisarnera. Ullukinnermi pilluaritsi. Ukioq mannalu eqqumiitsuliortorpassuit, Katuamut isertorpassuit, Katuamut malinnaasorpassuit, qujanarujussuaq ukioq manna taamatut ukioq atorsinnaagatsigu. Juullisiorluarnissatsinnik kissaappatsigit, juullimi pilluaritsi.